ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯗꯨ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕꯅ "ꯍꯥꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯃꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ "ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗ ꯆꯠꯄꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯠꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕꯅ "ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯌꯥꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯋꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅꯔꯤꯕꯅꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ "ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯌꯥꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯈꯤꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕꯅ "ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟꯅꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈꯤꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯎꯔꯤꯖꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯖꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯍꯤ 5 ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯁꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯈꯔꯗ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯁꯨ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯞꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ "ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯥ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯏꯌꯥꯝꯕ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯨꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ "ꯏꯌꯥꯝꯕ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯗ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ "ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ, ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅ "ꯑꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯂꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯣꯟ ꯑꯁꯦ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯈꯣꯝꯕꯅꯁꯨ "ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯍꯩꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯅꯅꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯗꯨꯕꯤꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫
Matam maduda Dobi Yangjunna aina hairiba amaiba city adugumba layengina tamali adugi sumathakta ngasi phawda igi inakta mi ama nare yi laiwonare haipna singba ama tawduna purakhibusu leiti aidi bisak piklingitagi hauna jingmai aduda chawrakhibani jingmai adudagi khara chatlaga aina hana leiramba haibadi khoi imana hana leiramba khul ama lei haiba khul asida aina chatpa matamda imana ayaba piri aduga khul adugi miyamnasu aibu hatpi khigani haiduna imana aibu chatlandabana mi amata loinari adumna hairakota poirei khomana adu gorabadi fare aigi yumda chalusila o haiduna poirei khomana Dobijangjunbu buduna laklei asumna laklaga poirei khomana Dobijangjunda ahauba tara mathel pijaduna makoi ani yamna nungaina pulli aduga poirei khombagi mama aduda su masak takli aduga mahaki nupi amadi angangsing su masak takli matau asumna poirei khomba amadi Dobijangjun yum aduta wari watai saduna pullingai ikhang khanghodana kadomdagino khanghodana yamna suklamamlaba nong kaya mangsilakhi nong mangsilakpaduta Dobijangjunna nong taraklabadi yum chapada pharak taragani maramaduna ai yumdasu mafam masti tatke hairamdi aduna ai yumda hallage haiduna poirei khombada hairakli matam maduta poirei khombana mahaki sagol lei marudu thinbigi haiduna Dobijangjunbu mahaki sagol aduta kakal halakli aduga thaungna torokpada sagol adudi chatlu haibi yadre matam maduta poirei khombana masigi sagol se anung jamna kanbani ai tawge hairamlaga poirei khombana makutta lewa ama sulaga sagol adugi mananganta popo phuri adu phawbada sagol ado tumina adumuk leiri matam adu sagol adun amuktang khongwang adu thangkalaga maning adu ganglauna amuk thangkalakpada mathaka tongriba Dobijangjun amadi poirei khomba leimai da tari aduduga sagol adudi parap sangolda changduna tumduna leithokri madu ubada Dobijangjunti ngakpada thiengli poirei khomba su ngakli matam aduda poirei khombana sagol adutta amuk jingthukba honarakpada sagol aduna yamna shauna jinglakpa aduta poirei khomba su yangakpa amaga loinana mahak sagol adudagi thulai taunariba adu poirei khombagi mamana uraduna hai adumna sagol aduda tawba hawati nangna aduma tawriba karigino sagoldo icham chamba sagol nati yare mana pamdaba thabak tawrunu adumna hairakpadagi poirei khomba upai leitana Dobijangjundo chalasela o haiduna mahak thintorakli Dobijangjunna nahaki sagol asidi mawonga matawi mahak sibu aikhoina ngangna sanariba lon asi khangbra kanumsu tawi haiduna tamli wafam adu tabada poirei khombana chumi aikhoige sagol se mirun khangmadunga tawbani aina haibadasu adum inbani adubu ngasidi indi mahana pu yanin khidrabadi karisu upai leiti haidu khumi asumna wari sana lakpana hawjikti amuba nongato asum mangsilakpana hawjikti maikai tara pumam mangkhri masidagiti Dobijangjun amati poirei khompa makhoi ani do ngaknai karino ngasigi mawong asibo nungthilgi matam masidabu asuk-sukna mamna malem pumba mamhanba ngamba nong asidi amukta phawba thingnarakri karibu tholagaba haiduna wari sanari matam madudi khanghaudana khul adutta akanba mawongda nungsit sitba horoklei asumna nong nungsit silakpa adutta poirei khomba amati Dobijangjundu chawrba upambi amagi makhongda sangsinduna ngahak laisi haiduna leiri adumna leiringai tanja adumakara atya mathaktagi kalla barja kaya thadaktuna chawrba u kaya amanga ta thohalli matam kuina adugumba sabtra asi tuuraba matungda ngasi amu hawrokpa sida khul aduda leiriba mi punamakti mi pai thabainari karibu tholagadaba haiduna matam madutta amaiba uri jamba amati surunjoi makhoi yumda leinaduna thodoga se karama thoroklibano khul asida kari karamba thokaningtaba thodok tholakadoriba jano madugi damakta chakhina pilakliba jala haiduna mi pai thabainari masigi matung khaklamba manglamba nong punamak jara haidokri masidagiti poirei khomba amati Dobijangjunsu makhoi ani parpar amuk lakli Dobijangjun asum lakpana mahaki jingi jingkhong atu yukslaklabada Dobijangjundu poirei khombana leihonaba hairi matam maruda Dobijangjunna karinom numit amata aikhoigi su khulgi achobu horau gumba yamalai maruda nahaksu aigi yumda laktuna chak chagadabani hairi wafam maduta poirei khomba su yaraduna mahaksu mayum lomda halaklei aduga Dobijangjunsu mayum lomda hankhi makhoi anina adumna mamai leithuknaraga magi yumda hanakhiba matam adutta
Dubi Yangjun lady was Ching Atuki Singdo Lomda, Kanano Kantava, Amuba Maiku, Amana Onduna, Miyu Man Basakta Mamana, Yengu Lehori. Masigi Matung, Dubi Yangjun, Mayum Lunda Dumak Sankri. Poiri Kombus Mayum Jona Dumak Laktuna Haujiti, Mayum Jok Labada. Poiri Kumbagi Mangolda, Uri Jamba, Pamduna Lerami. Madu Ubada Poiri Kumbana, Ipu, Karino, Itatadana, Adumna Hajapada Uri Jambana, Hai. Kulasiki harau kumayama bangtokli masigi damak aina nangbusu harau tayamba pongtoki haduna lakli bani nangdi ai khoidaga lakhidrene ko adumna hairapada pori khombana aisu ipu oida laki haduna khanjaramli bani haduna tamli matam maruda uri jambana aina lakli basi atai amage nati nahaka arubu wari ama sanadabi yare adugi damakta ayasi lakli bani haduna tamli Matam Maruta Pori Komana, Kari Arupam Poirabano, Haiduna Hangbada, Uri Jamana, Lalo, Alhada Chancellor or Haiduna Mahaku Puto Cree. Somdana Kamdori, Dobi Yangjuna, Mayum Hek, Jorokpada, Mahaki Mamato, Yamna Shama Lerami. Matamaduta Go Juliana, Nahakuchi Angang Natri, Pakang Pari, Madamaduna Nahang Aibu, Ki Rabanatra, Nang Sakatavata, I want the Hadam Jibanatra, Haiduna, Yamna Warona Saidi. Matam maduda Dubi Yangjunna, Ayasi Ima, Imanaba Amaga, Chatabayataba Tabakama Chatluri, Maramaduna, Ayasi, Imada Sahiram Bandangre, Masigi Makta, Warau the Nabaga Aina Imada Haizeri, Haiduna Dubi Yangjunna, Mama Kawajulian the Hairi. Adubu, Kawajulianti, Yamna Hojuk Power Warau Dibani, Maram Masidagi, Dubi Yangjunna, Mama Abu Pir and Apakita Makta Kari Tausika Haiduna Tawaya Makai Tori. Asomna Makoi, Hibadi, Dubi Yangjun Amati, Kawajuliana, Wari Watai Sanduna, Dubi Yangjun Namana Pay and Naba Tabak Taulingai, Tanza Adum Makata, Yum Aduki, Makarum Tangba, Makai Dogi, Kanagumba Miu Yamana, Dubi Yangjunbu, Yamna Kana Karokli, Adusu, Atapamapama Madagi. Adumna Korok Paduta, Dubi Yangjunna, Kanano, Aibu Kori, Sibu Haidun Mamata Hangi. Kawajulian su ID Kangdini Ibungo, Haiduna Hairakpadiki, Mama Macha Anido, Numidang Wairam Aduta, Tola E. Adutuga, Atapada Kanabu Kobuno Haiduna, Yangli. Asumna Yanakpata, Atapamapam Amataki, Kanagumba, Miki Mongshu Manba Ama, Mamli Shari, Numidang Wairam Aduta, Napi Mongshomer Aduta, Matabakta Ginamanga Power Likatuna, Dubi Yangjunbu, Kana Kauri Bado, Kawajulian Amadi, Dubi Yangjunna Uri. Madu Ubada Kawajuliana, Ada Kori Bamiu Yasibu, Nanga Tini Haiba, Nayam Bahibadura, Haidun Hangi, Matamaduta, Dubi Yangjunna, Nati Ima, Yambadu Nasai Mayum the Han Krabani Hairi. Opamadu Tabada, Kawajuliana Kangli, Nasaidaki Mahana Mandu Ribasi, Mayamba Aduga, Koibetsaluribani Haibasi. Matam Aduta, Kawajuliana, Nangbo, Nayambaduga Pularo Haikibatani, Haidun Hangi. Matam aduta Dubi Yangjunna, Aisu Tampaka Kumugi Haduna Chinkong the Kumtarakpada Mahaka Tenabadegi, Masise, Tampaki Harau Kumai Amalay, Maramaduna, Mokoi the Chak Tarusi Hadna Hirak Paduta, Aisu, Laitopanga Maduna Charubani, Hadna Kumi. Adumna Waris Hanaringai, Dubi Yangjunbu Kana Kauri Bado, Lepkri. Mokoi Bukoramba to Lepki Baduta, Dubi Yangjunna, Kana Werebazano, Ima, Salaga Yamushira Hadun Hangi, Adubuka Juliana. Mahana Ikoi Inaka Lapaki Mahut Arapataki Korokasi Maramagini. Maramaduna Chang Rubu Yavnati, Lao, Imung the Changasila or Haiduna, Makoyanito, Imunda Dumak Sanki. Adumna, Dubi Yangjun Amati, Kawajulian, Makoi Anina, Imung the Hek Chankipaka, Makoibu, Tatana Korom Liba, Matabaktakin, Makok Pawa, Mongshundaki, Mamai Likalaga Korom Liba Ado, Mamit Adum, Shanganga Amutang Pangam Laga, Swai Monkey. Masigi Matung, Numit Tarabada, Dubi Yangjun, Mamagi Manakta, Pamduna, Wari Watai Sanaduna, Numidangi Chaklenato, Tongminari. Swam the Kamdori, Pori Komba, Uri Zambaga, Wari Kandas Hanari. Pori Komba Nahari, Madubu Oitoka Nibu, Matamaduta, Uri Zambana, Karigi Waitokani, Tabakudima Oitoki Bangatani. Lamasita, Lan Torumi Hari Batu, Kutki Weba, Lan missing you ever Lanati, Lightin, Butbed Gilani. Nahakin na pabong oning bada on bangamba misakni aduga nang na uset thawadna tawriba sagola sisu miron ngang bangambani mase nahang khangadabani hauji ngasi thokriba thodok adu nahang karigi karibta khangjibano nahak amaiba manatra nahake mahai ase hauji phawba nasa khangjitriba karigino
nahak asi thudok hendokna mahai haireba miyoi amani madu nahakna sijinaba haitri aduga kanaba matamda sijinnagadege haibasu nahakna khangdri haida makhaijalli aduna ngasi gi ahing ngasidadi nahakki nahai ase aina sijinaba tambiragani adumna hairakpada pori khombana gyanmen amata tadana karino hariba sibipu kanada tawgadoribano haiduna hangi matam aduda uri jambana taw nahaki napabunga yeknaba oiriba misak adugi machanupa ama leiri machanupa aduda tawgadabani machanupa aduna ngasidagi na ikui kuidana nangina thakta landarak lagani maram maduna nahaksu madu ngakthoknabagi damakta kari karino tawba yaba thabak khara tawgadabani maram maduna nangna khwaidagi maru oina nangi napabunga yeknaba oiramliba misak adugi machanupa adu mahakna nongonda landarak trinida nangna hana landaduna mahakbu maithiba pigadabani maram aduna yeknabana mapan maru phadringai manghallu haiba leibani haujikti nahaki napabunga yeknaba oiramliba misak adugi machanupa do chawba kangdong phadri maram aduna manghallogadabani adum hairapata pori khomana manghanba hariba sibipu hatokadoribra haiduna hangi uri jamana hatokadabani madu halawdaba tarabati khullase pungmut mutkadoribani adumna hairapata pori khombana aibu mi halagadra haiduna mabukningdo langtaknari matam madu uri jambana phare horen ahing ainga nongona tawgadaba thabak khara haigani thabak asi tawgo matamda nahaki puning wakhal amadi napangal changani maramadu nahak puning leitana amadi napangal khingna leigadabani ko asumna hairataba matungda pori khomba amadi uri jamba pori khombagi yumda changaktuna chana bathaknaba khara tawduna leikhi matamdi asum thengjallaklei numidangi ahingki matam oisallaklei uri jamba amadi pori khomba haina khibagi matungina uri jambana pori khomba bu puthoktuna khulgi paklaba lokol adugi manakta lakli asomdana kamdori tubi yangjun su ahing magi mahai tamba dugi tamakta haugalakle aduga mahana thingariba amaiba malem jaiga hi unaba mafam matuda mahak laktuna malem jaibu kauri matam aruta malem jai mahaki mamangda phaudurakle malem jaina hek tholakpaga dubi yangjunda yamna shawna nahana karigidamakta nahake tampake na yamba duga chapminaribano haidun hangi wafam tabada dubi yangjunna imana phangi tampake miga pungano haidun ngangi aduga nangnasu yamba duga pungano haidun ngangi karino tawribasibo yamba duga punbasi kari torobagi haidun hangi wafam tabada malem jaina taw apangba angang nahana nusina pulliba nangi nayamba aduna nomatraga nomadi nangbu nanga kaktuna harpa soidrabani mahagasi kayagi matik phattaba miyoino haibatu nahakti khangnamkhiroi adum hairapata tubi yangjunna mahak phattaba bisak amanati mahakti khwaidagi phaba mapukchel chaw misakni mahakna tawba thabak kudimak aingonda loina mahaidui marudu natana mahake yumda kauduna mahake mama amati mahake nupi anganga masak khangna handuna chak phawba pijiraklibani aduga matau karamna mahaku phattabani haikadoribano haiduna hangi matam matuta malem jai amaiba but pret oina leiriba aduna nahak nati khangriba nanga nungtigi chapminariba nanga loinariba misakadu kiyagi matik phatre haibasi mamang thakta nahake napa bongbu hatkhiba amati nangi namabu singi chingmai asida kanaso tadraba pham masida hundoktuna mayamna inthoklaga lehenkhiba si nanga puliba nayamba dugi mapana oihenkhiba ngaktani maram aduna nahaknasu napabungi laman khumba oina khul aduda landagadabani aduga machanupa adubu hatgadabani adumna hatlabadi nahakpu khulgi miyamnasu changhan biragani adugisu mathakta nahakse khwaidagi matik mayai neiba misak amani haibudusu khanglagadabani adumna hairakpada dobi yangjungna kadaidagi asok nungsigraba iyamba adubu aina hatgadaba natti ai mahaki manakta chatluga nahakna aibu hatpa pamlibasi karigino haiduna hanglukhigani aduga chumra haibudusu hanglukhigani kariguma pham masina chumlamnabadi mahaka aiga lanthengna ba haibasidi soidrabani aduga pham masina lamnabadi mahaka aiga punduna yengthinariba khul ania se amuk hanjinnaduna nungsijanana lehenkani haiduna dubi yangjunna malem jaida haidi wafam madu tabada malem jaina apangbangang nangi napabongna matau karamna sikhi haibadu yengutu asuna hairaga malem jaina dubi yangjungi makok adutta kanna paisinki matam aduta dobi yangjundu mamang thakta kunju amati khomai makhoi anina songna khiba lan amati khomai na kunju bu kaya ki matik thina ot naiduna hat khibagi haibadu uhalli
Maruda natana khomaina kunjobu asuki matik ot naituna hatpigi saktamna chingba kaya amasu uhalli mamang thakta thokhidaba thodok kaya su thokalli amati kunjogi nupi oiriba ko Julian su khomaina mahakpo yamna thina ot naikhi madu punamak asengbadadi tawkhibunati adubu malem jaina dubi yangjunbu saunubagi damakta uhalli saktam singadu urubada dubi yangjun do masado thak thak niki sauna mai hauri khomai ki mapangal kallaba mahaki saktam aduna kunjo amati ko Julian bu masam paidunu singduna phuri aduga kunjo busu mahaki thapakta thawraba tana thinduna malem mathaka thangkatuna hanna mahakna chaibi chaitheng pi khiba aduda nattana khomai ki machanupa oiriba poirei khomana su maduda khambage mahutta noktuna yenglega leikhiba punabaga tho dubi yangjunna uri asomna uhalba matungta malem jaina dubi yangjungi makokta pariba makut ado sat thadokpada dubi yangjun leimaida khuru leitana kullaga makut aduna leimaida namlaga makok non tharaga awaba du khangi masidagiti malem jaina uredana nahake napabung amade namabu khomai hariba miyo yeduna kiyagi matik lakna khibage haibado adugi sumathakta kunjo amati nahake nama ka Julian bu khomaina laknaba amati phuba chaiba amati tana thinduna awaba piba matamda nahaka luna tinari banayamba aduna yengduna leikhibani haujikti madugi chap chaba laman khumgadabani mahaki nupi angang tu nahana hatu kadabani aduga nahaka chaminari banayamba adu busu nahana hat kadabani adumna harakpada dobi yangjunna sodan hat kani ipa hat kiba makhoi punaba amata lema tharoi adumna harakpada malem jaina napa hatpa khomai haiba miyu adudi hatoklaga phumjin khrabani yengutu thangnubda leiriba sing asida nangki napa bungbu halamba miyu yado phumdun leiribani aduga nahakno hojik leiriba sing asidana nahaki napa bungbu phumlibani adumna harakpada dobi yangjunna kari aigi ipabung phumdun leiri haiba adumna harakpada malem jaina phumdun leiribani aduga thangnaba asidana nahaki napabungbu hatkiba misak ado phumduna leiribani adumna hairakpada dobi yangjunna adu warabadi ipabung phumkhiba famdo kadaidano aina mato kotoklaga nauna aina pabungbu mathongmangam pangthokani hairi wafam adu tabada malem jaina hoi nangi hojik leiriba mahi asina napabungbu kothokpangamgadaba natti napabungdu karba mawongda phumki haiba nahak khanglabra luraba kom chawraba komni maruda phumkhibasi masugi mathakta lewa mantra kya loina na amadi mahaki masada yuling phang chanduna thamkribani aduna nahana lewa mantra singa simpung phana hairaba matungta nahana nangi napabung adu bu phangjagani adumna hairakpada dobi yangjunna mahi ado mapung phana bagi damakta tambiro ai ipabung bu kothokduna mahaki mathong mangam pangthokani haiduna dobi yangjunna malem jaida hanna hairi adumna hairakpadagiti malem jaina phare adu warabadi nahakna pori khombu hana hat kadabani mahak hatnabadi pori khombara hairiba mahi punamak nongonda loina mak changlaklagani adu warabadi napabungbu nangna soidana mathomangam pangthokpa ngamgani hairi wafam adu tabada dobi yangjunna pori khombu hatkani haiduna mahakna yamna hauna laukhri somdana kamdori urijamba amadi pori khomba khulgi lokol aduki matai ama yokshalaklabada uri jambana pori khombada mafam masi isuk sui imam mami mafam masagi khudong chawa lawraga nahakna sukla mamlaba nongho ama bu kauro aduga nahakna chingi chingmai adutta leiriba mama macha adupu sentharage matagum isingna haithagadabani adumna hairakpada pori khombana maran sukri leitaba misak amabu matumna tawba hawngati adumna hairakpada uri jambana mado nahaki changyengni madu tahowdaba tarabadi nahak soidana ngasidagi ikoi kuidana nahaki nupi angang loinana siragani nahaki nupi na leimaida ona thoina kheng marakta amati nasana siraba nupi gi manakta kaplibadu nahaku uningbra haiduna hanglapada pori khompa swai lawi upai leitraba pori khombana hoi ai tawjaragi asumna hairam laga pori khombana lewa mantra khara solaga malem leima adutta khuba nami niruga makut adu thangkat laga male matia mathakta makut aduna thangkat laga nong mapai kaya bu mahangna kaukri aruduga chingi chingmai adomda chakhina bagida makta ya thang tawbadagi amubu nong mapai chabul ama chingmai aduda pairatuna chingmai aduda nong haithakri adoma nong haithrak libadu dobi yangjuna leiriba ijum adomda natti
ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯍꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯊꯔꯤꯕꯁꯤ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯖꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯍꯩꯊꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯖꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯡ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯁꯥꯎꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯩꯊꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯖꯥꯏꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯖꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯅꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯗꯣꯕꯤ ꯌꯥꯡꯖꯨꯟꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ